Naimbag nga oras yu amin papagkayam kan kadrama, ti surat nga intay basa ita, kat naggapo iti pagkayam, akayat na ti pailingan, itinagan amay, nga agtabtrabaho, ijay South Korea. Kastoy man ti surat ni Mike. Dear Lady L, naimbag nga oras mo, awagan naglakuman iti Mike. May saak mat kadagiti listener mo, idi adda ka paylaang iti radyo. Kat maragsa kanak, tanangag kumanan titimag mo, tapagaayat ko idi adengdenggan ti tambalan nyo kini Sir Perry Claro, nang runa ti drama yo idi a paraiso, kas Jeremy kan Isabel, kas tametan iti drama yo a Bituan Part 2, kas Adelpha kan Lanter. May pagyamanan unay, ta nupay nabayagan dagiti a drama, kat malagip mulat ta. Makapalukmag iti puso nga aging gaita, kat diyo pa'y lagayam nalipatan, dagiti naglabas a drama, nga ingkam pinarpartuan. Bueno, papagayam, intay man ituloy a basaan ti surat ni Mike. Lady L, bimakelak iti sidong ti amak, gapot na nagsinada iti inak, iti simurot daytoy, iti sabali alalaki. Gapo iti sakit tinakam ti amak, gapo iti inaramid ti inak. Nagbalin amang martag Lady L, kalaat a nagbaliw ti sigot anasingpet nga amak. Pitulaang titawan ko iti, kat kabilan nakadakos, no adda bitot ko. Kanay nakasta ti mapaspasamak Lady L, iso ana imula iti panunot ko, asaan nak ipatpatag ti amak. Tadyak pulos na rik nati panangipatag, kan panangilala na kanya. Tasakit tinakam, kan gura, ti imula na iti barukong ko. Iti naganos paylaang a panunot ko. Agtawanak laang idi iti sangapulo Lady L, idi kinabil-kabil nak ti ama. Tanaladawak anagawin, manipot iti pagadalan. Tadakan ni ti cleaners iti classroom mi. Sinapli-saplitan nak Lady L, aging gaadyakon makakunail. Kat nakarkaron a kinabil-kabil nak, idi inaw-awagak tinagan ti inak. Bayat ti panagsangsangit ko, itinalaos a sakit a marikrik na, kat tinasakit. Basnot ti mapasarap, nupigsaak ti agsangit. Isu nga awan ti amo dagiti karubami, no anya ti mapaspasama kanya. Kabigatan day di anapasamak Lady L, pasig alitem ti intero apaki. Malaksid iti rupak, taamo ti amak ti araramidan na. Saan na adisuan ti pasat ti bagik amakit kita? Agsangsangit aglaangan iti sulit ti balay mi. Ngamawan ti mauray ko amang comfort kanya.
Binaybay anak meten tinak. Taadan sa bali a pamilyana. Itinaganos pa'y laang idi a panunot ko. Pinanunot ko agibusan ti amin ko idi Lady L. Ngam kalat adimteng ti ulitag ko. Akabsat ti amak. Kat nakita na. Ti pananginom ko kuman iti sa bidong. Nga aramatan ti amak. Apang spray kadagiti mula na. Agsang sangit ak nga rod anang ibaga. Iti kinaulpit ti amak kanya. Kat impakitak iti ulitag ko. Dagiti gapuanan ti panangkabil na kanya. Nagbali na ka butter child, Lady L. Sipod pinanawan na kami tinag. Tapis, katos, danog, baot, kas kadakugtar tinapaspasarak iti kinaubing ko. Napadasak pa'y ti saan anakaanges idi kinugtarang ti amak ti barukong ko. Kan adu pa'y tinapasarak. Nalaos nga ro ti asi kanyak ti ulitag ko. Idi naamuan na ti rigat ko iti sidong ti amak. Kinasarita na nga ro ti amak. Nga alaan naglaangan. Tagnanaed da idi, iti kabangibang nga ili. Saan ko mga umanugot ti amak? Ngam kinunati ulitag ko, nga idarom na ti amak, gapo iti panang malmaltrato na kanya. Naglabas ti aldaw, Lady L. Pinagadaldak ti ulitag kan ikit ko. Ado arabii, akas lamakit-kitak ti amak amang kagkabil kanya. Nagbayag, sakbayan na iliwliwag ko ti kinaranggas ti amak, Lady L. Naglabas nga ron ti aldaw. Ingaed ko ti nakatal. Aging gaan nakalpasak iti high school. Gapu ta marigatanan ti ulitag ko amang paadal kanya. Nagadala nga rod iti vocational course. Kalpasan na. Nagabrodak dito'y South Korea. Nalaos ti yaman ti ulitag ken ikit ko. Idi tinulungak ida ng paadal kadagiti kakasinsin ko iti kolehiyo. Kalpasan na, pinatarimaan ko ti balayda. Nakuna nga ro ti ulitag ko. Adidan to masupapakan ti kinaimbag ko kadakwada. Ngam kinuna, nga utang ko amin kadakwada. No sa dino man ti ayan ko ita. Tano saan aga po kadakwada ang agasawa. Nalapit. Nabayaga kon adim maga. Gapu iti kinaranggas anapasara. Iti sidong ti ama. Aging nga iti may sangal daw. Impakaammo ti ulitag ko. Masakit ti ama. Tanaad-daanan iti kanser, iti bara. Tsaka mo ti sawak iti di agundaway, Lady L. Nagbayag sa akto nakasumbat iti ulitag ko. Idi agsarsarita kami iti cellphone. Imbagak nga rod ay ospital dalaangan. Kat siya kon ti mangipamuspusan iti magastos.
Pudno na sakit tinakam ko iti amak iti daydi akan ito, Lady L. Nga mariming baulat pati asi iti kaungka. Naglabas nga ro ti altaw. Nakuna ti ulitig ko. Amabilbilang langan ti kanito ti amak. Dito yarabaw ti daka. Kat nakunana. Amangid nga. No kayat ko ang makita si bibiyag ti amak. Iti mauti agundaway. Jack makaidna, Lady L. Aging gang ingkudeng ko ti akawit. Nakita nga ron ti amak ang nakadalit iti ospital. Nakakidam. Kanakutong. Nagbayag amining mingmingak bayat ti panaturog na. Jakon makita iti langana ti kinarungsot. Anadakkelak iti danana. Ti kanayon ang makapungpungtot arupa na. Tunggal kabilan na tinaganus unay amagi. Iti daydi aguntaway. Jak napuutan ti panagarubos dagiti luak, Lady L. Iti nagsubli iti lagip ko. Dagiti rigrigat ko iti kinaubing ko. Bayat amat-matmatag ti amak ang nakaturog. Di magkalak nga agsaksakit tinakam ko iti amak, Lady L. Ngam iti daydi akong taway. Riming baw ti asik kan kwa na. Bayat agit kita ti kasasaan na. Kat iti imulagat na dagiti matana. Nagbayag amining mingmingan na. Kalpasan na. Nakitak ti panagayos dagiti luana. Anagtentend iti pungan na. Kinumustanak nga ron. Kalpasan na. Dinamag ko no mailasin na. Agluluwa nga ron nga imbalikas na ti kastoy. May, anak ko. Di kan tumalipatan. Kasi di kakaiso na nga anak ko. Sanan tuin sa runo nga imbaga. Anak, pagkawanan na hindi kinaulpit ko kan ka. Sana ka nagbalin anasayaat nga ama. Iti pa nagtakal mo. Bayat ti pa nagibalbalikas ti amak iti dayta, Lady L. Saan ang anak ka sa oo? Tadyak malapdan ti panagarubos dagiti luwak. Bayat adagdagak ti amak. Jak ninamnamang agkinaw iti pambagawaan. Ti amo. Awan anyaman na kan ko na. Ti presensya. Nga nagbintutak, Lady L. Bayat ti panagsangsangit ko. Nakita nga ron amarigatanan nga umangas ti amak. Kat nataranta. Ayabag kumati, doktor. Idi kinunana.
nga umasidagagan ko na. Tanakapsot una yan ti boses na. Nagtungpala nga ron, Lady L. Kat inianda akon iti abay na. Marigrigatan nga inulit na. Tinagkin daw iti pamakawan. Nalaos nga ron ti sangit ko. Anang yatnag iti pamakawan ko. Kat kalpasan ti sumagmamano a segundo. Pembosa yan ti amak, Lady L. Makunag anay jay apagtan. Ti kalidayan, ana pasabak itibiyag ko. Ngamkit di, limagan ti barukong ko. Tayo ti maudi agun taway apa nagsarita mi iti ama. Kat napakawan ko. Kalpasan ti sakit tinagam a kinupkupi-kupak. Iti naunday apa naman. Aging galaangan dito'y Lady L. Katagyamanak iti panawon mo anang urnos. Kanang ibasa dito'y surat ko. To'y pagayam mo. Mike, iti South Korea. Mike, pagayam ko. Nagdagsan iti barukong a panunutan. Nga adda dagiti naganak. Nga imbes nga ipatagda dagiti anak da. Kat isuda pa'y timang maltrato kadakwada. Ayatan kan ipatag nga rod dagiti anak. Ta isuda ti parabor tinamarswa. Kada tayo anak-anak. Iti sabali a bangir. Pamakawan ti tulpat. Tapno mawayawayaan ti barukong anapnoan limdo kan saam. Agubway. Dagiti pagtang itinapalapas. Kat maragsa ka nagparakan ka, tana ipaay mo dayta iti amam, sakbay, ti panangipulang na iti biyag na, iti namarswa. Alakastan, Mike, katagyamanak iti panagsurat mo dito'y programa tayo Love Letter. Kadagiti amin adumdumngag, maawis kayo amang ipatulod iti padas yu nga intay ibasa, dito'y programa tayo Love Letter. Iti email address loveletter143@yahoo.com. Agyaman akunay, don't forget to like, share, and subscribe.